Rensing Bey longri asar aron re pen rong asar kepadam aputhak longri 12 Sar Habe Amei Kheroni aro atum kroikre. West Karbi Anglong District angkang arlo Kheroni longri 12 Sar Habe Amei amena asai malong pherangke amei kephapon. Bangso pherangke amei kephapon angkok lake kedamtang Jakhong po chiklo niphai 10 arni Rikang Mihom Nongvan arong along Bisnuram Terang lapen Raju Terang amekar banghini aphan kipon joksi Bidya Sing Terang aphan kangbura achomke dam aputhak Rensing Bey longri asar abang Karbi customary aron karkanlo pusi longri 12 Sar Habe Amei Kheroni aro atum ahin pen jongdamlo. Atheke inut longri asar ke kangbura achom-e dam un-e lapen alangli long kedun kacherap Langmepi amang Harsing Bey aphan ke rong asar puhokpon longlelo. Lapen alangliphan madu arong along ta vanphun pipon longlelo pusi longri 12 Sar Habe Amei ahin pen pangdakpon tanglo. Kheroni pen Sanjoy Killing, Loti Kimi News, Karbi Anglong. Itum aphan kechengsi kapachini kangtung lahelo. Neli men ke Ramsing Phangcho. Nongbari longri Sar Habe Amei Kheroni aro ameiphu. Lasi dak aron karkan ke chokche pu. Lasi inut banghini abang pu aron karkan aputhaksi chihek pen nanglitum aphan kapachiniji pusi nanglitum pen kachingki kachingvai padolo. Lasi penang an alamthe neli isi pen tokponji risi 22 bak do alamthe angkung dolo. Lasi laso angkung isi isi pen neli nanglitum aphan nangpachinipo. Lasi chihek pen nanglitum aphan pachiniji ke lahelo aron karkan abangphu. Rikang Mihom number 1 along Bidya Sing Terang achom aphang mimi ako pen Bisnu Terang lapen Raju Terang banghini rong asar amekar thipon joksi rong rup, rong ker, rong op keklem lake Karbi customary aron karkan binonglo. Lasi alangli muchon keklem abangke chokchedetlo pusi neli pachiniponlo. Lasi kechokche abangphu aphan rat atum kangsaipon lake kenangsot. Pini abangke rong asar barim pen hukum hora longle pin pen achom aphang kimi lata customary aron karkanlo. Lasi lason abangphu aphan sitame ilitum rat pensi ingsaiponvek nangji pusi neli rat angno choningri. Kethom, rong asar barim pen kachingvai chingsai avesi sar barim pen hukum hora dolo pura longri habe atum aphan chobai chokai alam thandam chobai lake kethe keding apun chokchelo. Lasi lason apun achak chokche aphan ke kapetheji aron ta ave. Number 3, achom aphang mime pin pen mekar hijan si chojun amei along rong asar avan kedengdun ke customary aron karkan binonglo pusi kadokave kroivek nangji. Ho, kedamtang niphai 10 throksi 2022 arni Rensing Bey longri asar achom ke-e dam ke customary aron karkan pusi nelitum pudamji. Lasi lason aron karkan pen keklem kedam ke longri asar ke hako penta achom ke-e dam aron ave, lasi nelitum alangliphan chokche pu pudam. Lasi chok ke Bidya Sing Terang aphan rong asar lo puke chomkre hini pen ke kroi thekthelo lapen longri 12 arong asar atum ta vanphun pipon longlelo, pipon longle lapen vanphun pipedetji aphansi choningri ponlo. Lapen throksi along abangke Nokbare longri Sar Habe Amei Kheroni aro kachari pon abangphu atum aphan kachingkrin lake aron damde. Lasi lason kachingkrin chingchap abangphu aphan ke rat det atum kabisar nangji aron do. Bidya Sing Terang kangkang kangsak pen keklem pon ke aron arkanjet si kanghon kadiya nangji an ang kilit thulo, lasi aron ateng pen ke kadiya avelo. Number 9, aron de pen achom kimi ke-e rat amekar aphan longri 12 ta jat amei along ta vanphun pipon longle lapen pipedetji aphan choningri ponlo. Pedam-et longle lapen anut kaprek aphan ta pathe pading dam longle. Bidya Sing Terang alam pen ke habe bangthrok aphan rong arak hang sita pavang longle lapen akenangsot kachingvaiji pulo tangte jiroi longri angbong si chingvai nangji. 19, kecheng ahut Rengbonghom arni Likmiji Longkramsa Longki Sar Hanjang aphan kekroi kokruisi habe kapethe apot non ke pedam longlelo. 20, habe hako Dikreng Rongkangtui kedo ahut Likmiji Longkramsa Longki Sar Hanjang arni atengsi achom asar lapen longri asar atum ansi nokbare alongri chari chalompo. 21, akehai Rensing Rajen Kathar longri asar aphan lamki kapabon pon ke rong arak kedo atum kechokche adai the mulang. 21A, rong arak kedo atum jongsi aron ot thekthe lapen kechokche ingsai thekthe pulo tangte dodundedetsi ke akeme. Harsing Bey rong asar, rong arak lamhoi kepidam ahut nokbare longri committee ameiphu kachekrongdam lake bang arasong kardom pulo. Lasi lason abangphu aphan ke, abangphu ke keraiji aron avelo. Harsing Bey alangli nokbare longri habe bangthrok longri asar Motiyar Basapo achom asar do-an aphan ade angtur kethan arasong kardom apot kikhi kedam aron ke tengcheklo. Anchot ta kali, budi langno, budi bundok bivek nangji lapen longri beta kedamtang niphai kethom throksi 2022 arni Telahor along nokbare longri sar habe, nokbare longri isi kachari ahut dunvek pen aron re keklem kedam abangphu aphan ke Karbi akasomari aron pen bisar vek nangji pu ningjedet aphi ta Bidya Sing Terang aphan achom ke-e dam det apot Harsing Bey atum edon, ma Harsing Bey inut aphan ke rong asar pu hok helo lapen alangli kai arjon ta jok arong sita vanphun pipon longle, chining longle rudetik ta rong asar puke hokpon thekthelo. Lapen Habipi Chongkheli, Umlarong Ronghang, Umahar Arpati, Rongpi Rongacho, Chinthong, Amri, Nilip, Lumbajong, Warche Warkong, Hima Dima, Longku Longtar Kiling, Bhoitri Kiling, Bhoikleng anta vanphun pipon longlelo lapen piponri pusi pachini ponlo. Kre-isi Rensing Bey ta inut longri asar lapen chininedet kali. Kheroni aro achunbang akehai Hemari Ingti lapen bidisar akehai Khorsing Bey alanglitum dam pen than pachinidet aphi ta longri asar ke badu aphan ta achom e un-e lapen aron ave seta alangli customary aron arkan jetsi Bidya Sing Terang aphan achom e damdet apot alangliphan ke longri asar pu hok helo lapen longri 12 ta vanphun pipon longlelo lapen alangli inut aphan ke longri asar pu hok ponpelo. 12-isi Rikamihom Raju Terang lapen Bishnu Terang banghini arong asar arat thakdak pen aron re pin pen achom kedoji abangphu aphan habe kedun lapen Karbi customary aron chehemphu atum Karbi Recho pen chenglok, Karbi Recho pen chenglok Lindok bangphli